Jontor Montoro phai sok paijak. Norok nuk khna, khna 29 tei 30 tarik chini oro Delhi obhijan. 30 tei 1 tarik Greater Tipraland no twi kwbangma chini warriors rok phaijak tabuk. Chini oro chini leaders rok jotono phai sok paijak. Eke chwng preparation nailai tongo, bahai khe o jaga o boro stage wngnai, boro bahai khe chini warriors rok achuknai. Phiya chini sei swkangno kwbangma oro hasteni lukurok borokni jani ja sanmungno twiwi borok oro phaiwi norok nuk khna Jontor Montorni live norok tabuk nugwi tongo. Oro kubuni hasteni kwbangmani lukurokni phaiwi oro alaida haste san phainai rok tongo. Norok nuk khna oro Prithok Mithila Rajya hwnwi borok sanlai tongo. Chwng haino khna orono chini Greater Tipraland no twiwi Maharaja no chwng oro bwskango songwi no joto Tiprasa rok oro phainai. Prai 2000 hai kwbang chini Tiprasa rok phaijak, borok jotono oro achuk phainai. Oro khna siri sitini rignai risa rok bai oro naithothok khe oro chini kanmung chamung twiwi, chini phunukmung twiwi oro achuk phaibainai Greater Tipraland ni khorang tisa phainai. Hinkhe chwng ta preparation no twi chini YTF ni president tongo, takhuk Honorable MDC Ronel Debbarma, tei chini CEM Purno Chandra Jamatia tongo, chini Honorable EM Sports Suhel Debbarma, Honorable EM Fishery Rajesh Tripura, Honorable MLA Biswaketu Debbarma, tei chini YTF ni warrior tongo Kishan Koloi, tei tongo oro chini Tripura University ni Professor Sunil Koloi akosong. Phaidi chwng hinkhe YTF ni President Honorable Ronel Debbarma no swngnainai khanani preparation bwswk jora bahai khe khailai tongkha, train bwswk jora sokpaikha, train bwswk borok phai tong, borok boro tongnai, oro bahai khe Delhi obhijan khaijaknai. Tabuk chwng je thaising khobor mamani train Bihar laikha, tabuk UP cross khaina na, UP maja maji sokpaikha. Thaisingo je o 2000 jon, 1500 theke 2000 jon target chini. Target boya, train already 1500 wng thangkha, tei Dehradun, Delhi, Punjab, Chandigarh, aspas ni je Tiprasa porinai, je Tiprasa dopharok, borok bo join khai phainai, kwbangma student rok bo join khai phainai, hinkhe chwng sio, chwng jotoni bongni lodging tongnani bagwi, thunani bagwi chwng Ambedkar Bhavan o thaisingo chwng check khai haikha, oro bo jotono ready khai wngjakno jotono, hinkhe tabuk haino hai chwng Jantar Mantar hai khwnani bagwi je Joint Movement for Statehood Demand no twi je oitihasik kaisa demonstration wngwi tongo khwna, omo historical wngnai kaisa, omono preparation onek kaham, omono chwng statehood demand ni bagwi khwnani sini 10 ta ni simi chengnai, 30 tarik tei 1 tarik o program. Oro bubagra bo phai manjak phainai, hinkhe omono je Tiprasa dopharokno ang koyo je Tripura hasteo tongnai borok bo chwngno logi rwdi social media ni through twi. Hambai. Hambai. Chini CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, bo preparation no twiwi rel tabuk bwswk sokpaikha, bahai khe kosto khai phailaikha, yang Delhi o borokno charina tonrina bagwi bwswk preparation tei finally tamo message rwna muchuk Tiprasa rokno? Belai khe hambai. Nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng tabuk Jantar Mantar o phai sok phaijak chini thujaknai bo haino almost complete. Je phainai rok train bai phainai rok jotono thujaknai ni bebosta tongo, phiya ba chwng kosto mosto jotono ma thulainai. Hingke tabuk ani sai swkang sai thangkha chini YTF ni president borom gwnang MDC Ronel Debbarma, Bihar cross khaiwi tabuk UP o hawi tongo chini train bai phainai rok 1500 jona ni slai kwbang kuk. Tei bo gana gini aspas ni borok rok bo haino oro gathering phainai hinkhe chwng oro 2000 ni kwbang. Omo chini Tripura ni itihas o puila Jantar Mantar o phaiwi aswk kwbang gonodhorna khai phainai oro, sitting demonstration khai phainai. Nirok nukna ase pase bui Jantar Mantar o movement khaikha hinkhe borokni borok 100 jona, 200 jona maximum wngkha hinkhe aswk si. Phiya ba chini Tripura ni Bubagra ni netritwe je tabuk joint movement, omo hai aswk kwbang Bharat borso ni kebo aswk hachal phaiwi aswk kwbang movement khai phaimaya kho. Chwng thansa ni bisingtwi oro jaga aswk kwbang sok phainai, omo chini Tiprasa dophani phainai salo belai hamnai, hani bang ang jara nai tongnai takhuk bukhuk song tabuk phano chini o thansa ni mari o Bubagra ni loge o phaiya tongnai rok no bo ang kobok ni muchugo, nirok bo haino phaiwi phainai salo phano nirok participate khai phaibaidi eba chini thansa ni mari o phaiwi choba khai thani o chubachu khai bai chari. Chini train bai phainai rok nirok sai mano, ma chaya ma nungya hor nwi jora twi borok belai kosto ma laijak. Ang borok no bo jara train o tongnai takhuk tei bukhuk song no bo koinani muchugo. Kosto manai no dophani bagwi choba khai kha hinkhe jaga chakya, nini thujaknai ni bebosta kwrwi train o, nini khijaknai ni onek problem wngwi mano. Jephru mai okhai phuru ma chaya ma wngnai, chanani muchung mano chawi maya, omo hai khe kwbangma problem. Even oro sok phaiwi bo problem kisa masa tong manai, hai phano chwng chini best level, chini pura team oro phai sok phaijak rok jotono sak thalai tongo, bahai khe chini phainai takhuk tei bukhuk songno kaham khe tongrwma mani chesta khailai tongo. Ang aswkno koina muchugo, dophani bagwi choba khaikha hinkhe chwng kosto ma khailainai omo si, tani hinkhe chwng kosto khaiya hinkhe chwng chini yok samani manya wngnai. Chini thansa khlaiwi Greater Tipraland ni je choba chini Delhi o sok phai rwnani onek kosto tongo, hani bagwi kosto ma khailainai, jotono hambai. Norok nugwi tongkha na, obo hai khe teibo kwbangma jagani phai, kwbangma jagani hai kheno achuk lai tongo chini Honorable EM Fishery Rajesh Tripura. Hinkhe preparation rokno twi tei chini Tiprasa rokno tamo kok kwcharna muchuk khanani chini ongkhorno twi, chini movement no twi. Chwng oro Jantar Mantar o tabuk phai kasuk paijak. Oboni swkango chwng Ambedkar Bhavan o thangwi nai phaijak je chini o movement o phainai Greater Tipraland swnamnani bagwi chini Maharaja ni under leadership bai tei no tongnai je chini takhuk chwng chini TWF, YTF, Tiprani chini joto leaders rok, chini je warriors rok phainai borok tongnani bagwi chwng nai phaijak jotono tabuk arrangement already tabuk paini tongo. Oro khwna chwng program khainai salnwini bagwi tabuk oro bo joto salai chwng oro motamuti thik no wngjak security arrangement bo jotono. Abo je train o tongnai rok borokno chini kaisa kok, je borok phaimani kwbangma no kosto kwma khainai se khwnago. Aswk borok kwbang tabuk jora tei Tripura o poila obono aswk borok kwbang almost 2000 borok rok phai tongo. Chwng kwthalaimani bisingtwi Greater Tipraland swnamnani kwbang borok phai hwnkhe kisa misa kosto rok manai no chwng haiphano abono soijom ma khainai. Chini main naharmung to Greater Tipraland swnamnani se chini joto borok rok, Tiprasa rok, chini borok ni kwthang tongnani bagwi, chini existence ni bagwi, chwng tini ha tongwi bo ha kwrwi hai ma tongmani abono chwng swnamnani bagwi se tini chwng ma phaimani hwnkhe kisa chwng soijorok ma khlainai abo mungsaya chwng aborokno aswk kosto khe uansukya hinwi se oro phailainai hwnkhe kaisano chini ani bo saklaimung je chwng je kosto khai phaimani tini oro chini Maharaja ni under leadership bai abo ha kwlai thangglak chwng je porishrom khai phaimani abo chwng success wngnai. Chini Maharaja tongkhai chwng abo success khaimanai hinwi chini hope tongo. Jotono hambai. Chini Honorable EM Fishery, Honorable EM Sports, Youth Affair dok kisa sagra, Honorable. Chwng tini oro tai Jantar Mantar o thai phai sok paijak chini TTAADC haphangni chini Honorable CM borom gwnang Purna Chandra Jamatia ni netritwe tei chini oro tongo chini Honorable EM, chini ARDD tei chini health ni tei tongo chini Honorable EM Fishery tei chini Honorable MDC chini President YTF ni borom gwnang Runel Debbarma tei tongo chini Honorable MDC chini borom gwnang Dhirendra Debbarma. Tei bo tongo chini Honorable MLA borom gwnang Brishaketu Debbarma, tei chini joto sengkrak rok phai sok paijak. Khwnani je chini sengkrak rok oro torno achukna o thaino set up khlaina bagwi jahate problem kwrwini bisingtwi khe chini joto chini sengkrak rokno oro achugwi chwng dorna khlaina bagwi kaham khlai o thaino naikolnani bagwi advance phai sok paijak. Tei chini sengkrak rok phai tongo, borokno chwng lamsogwi nai thangwi. Jahate borokno je chanani nwngnani tongnani bebak naikolnani bagwi chwng oro swnam phai sok. Chini Honorable MDC Dhiren Debbarma, sak hamya phano bo chini loge ma phaijakha, tamni ba Greater Tipraland ni movement kotoro kebo karjagwi manglak, joto warriors rok ma sokpainai hinwi. Nwngbo tini sak hamya phano sokpaikha. Bahai ma tongkha, nwngbo khoroksa preparatory tini omo hai khe khlainani preparation khainani thangwi tongo. Belai hambai. Actually obo sombhob jeta wngmani abo chini bubagrani twidulmani bisingtwi. Karon bubagra kwrwi hinkha khe chwng tini omo hai Delhi o phai chini Tiprasa ni safe security ni bagwi chini life mane chini bobiswt thinangni bagwi hinwi chwng sannani se chwng chance se manglak khamu. Mo bebak bubagrani bisingtwi poilani bubagrano hambai rwo. Tai tabuk sak jora twi oro je chwng Delhi o chini train bai phai tongnai chini warriors rok jara Greater Tipraland ni bagwi choba khlainai phainai rok borokni bagwi chamung tai borokni thunani bagwi motamuti tabuk jotono arrange khaikha. Hinkhe borokno rail station ni naharnani bagwi bo chwng 26, 26 khan bus bo arrange khaijak. Hinkhe jara train bai phai tongnai jotono khlai borokni chini Tripura ni in future o chini Tripura haste ni je kaisa history background o borokni kokthai swijaknai abo ang mane ani kha khlaio borok kaisa chini laibuma o phaiwi borok ni kusung kusung ni o borok kwthang tong phainai. Borok tabuk sakno yapharwi thwina khe thwi tong, masai bo thanai, masai bo thanai borok phailai tongo. Muktwrwi bai aku bai wnglai tonglai borok phailai tongo, tai chwng borokno lamsokna bagwi ready wnglaikha. Hambai. Khe tei khoroknwi interview naliya kho, borok se interview nalai tongkha, rilai tongkha. Norok nukkhana obono Jantar Mantar. Je Jantar Mantaro haktorni kwbangma hasteni lukurok phaiwi borokni sanmungno phunuk phailaio. Borokni sanmungni kokno oro media rokno saphaio. Norok nukkhana obo hunger strike ni bagwi UPSC o CSC compensatory attempt due to COVID-19 obo rokni bagwi oro chayawi choba khailai tongmani. O ayang bahai no norok nukkhana tei bol dol kaisa chayawi aro bo choba khailai tongo. Oro bo to norokno tasingno phunukha, alaida haste sanwi prithok Mithila rajyo. Borok khe Mithila haste, alaida haste sanwi. Borok bo haino choba khailai tongo oro borok bangthaiya phano. Yang tei kaisa bodol borok bo haino oro choba khai tongo norok nukkhana. Oro bo haino borok choba khai tongo. Satung phairwrwk, sal karwrwk, oro tabok, phiyaba chini oro joint movement, chini thansani khanani choba wngnai o norok nukkhana o bwskango no oroni simi yang logwi yang pura yang o aswk jora logmani obo pura chini yago phaipainai morok hwnkhe tini salsa ni tongso borokni permission naharjak, borokni permission tabok chini Professor Sunil Koloi ang phaiyung chini Tripura University ni Journalism Mass Communication ni, bo chwng bai company tongo. Nwng sagra de tini ni je chini Delhi movement Greater Tipraland tei Maharaja ni twiphang bai preparation tei hope thinango aswk borok kwbangma phai chwng je buini se khorang kaplai khe khorang bo bahai ma tongjak bai khe chwng teibo kaham khe khai mano. Bubagrani imang hwnkhe chini bwskangni thinang. Je jagao chini Bubagra Maharaja Pradyut Kishore tongo, a jagao sara Tripura hasteni lukurok jotono bobaino tongo. Amo chwng nukha, sudu political demand o simi ya, chini identity, chini social economic condition, chini education, chini survival strategy, omono twino bo je Greater Tipraland sanmani, omono ang bektigoto bo support khainaino ang o jagao ang movement no join khaipaikha. Hwnkhe o jagao sokpaijak tongo chini Honorable CEM, YTF ni President Runel, EM Rajesh Tripura, EM Sohel Debbarma, tai chini MDC, tai MLA joto sokpaijak je oro support khainai. Omo wngkha kaisa joint movement by all the Tiprasas je Greater Tipraland support khainani. Hwnkhe kaisano appeal tongo ang chini bukung bara tai chini Tripura hasteni Tiprasarokno je o movement no baksa ba phai manai, baksa ba phai maya, hai phano near about 2000 to 2200 people chwng o jaga o gather khainai Tripura o tongwi chini bagwi suri di, chwngno support ridi in terms of social media o, in terms of norni prayers o, Omo kheno chwng support khainai chwng bwskango bubagrani imangno chwng chini bwskangni thinang khaina bagwi. Hambai. Hambai. Yang chini honorable MLA bo haino bo live khai tongo, bo ano live khai tongo, ang bono live khaina hai khe ma swnglaisina preparation nwng to phainuk phaikha chini Ambedkar Bhavan, thujaknai, khijaknai, swtwijaknai, oroni je khwnani bagwi stage rok satisfactory de, tei phai tongnai rok. Motamuti ready no dara. Tei chini train o phainai rok no se belai hambai ma rio je aswk kosto khai phai tongmani bagwi. Tei tabuk o jaga Jantar Mantar o joto motamuti ready, tabuk just stage tangnani bagwi tak sairikni bisingo start khaijaknai. Hwnkhe khwna chini demonstration kaham no wngnai hinwi chwng kha khai tongo tei Tripura hani joto live nai tongnai rok borokno bo ani hambai tei nogo tongwi moral support khlai tongmani amoni bagwi bo belai belai kheno hambai ma rio. Hwnkhe tabuk omono koina muchungo Tripura hani joto rangchakni lukurokno je phaidi chwng colors tei party no torjakyawi dophano mwthangnani o torjaknani nangnai hai khe se jebabe tabuk khwna chini sitting demonstration jointly IPFT phai tongo, oro sorkaro tongphano borok bo phai tongo, hwnkhe tini chwng o jaga o stage naithani, hai khe o jagani naimwthang bahini bai kok salai je samung khlaithani success wngwi pai tongo. Dara no bo swngnai bahai nini, bahai ma tong tini o jaga Jantar Mantar o bwchaui, omo hai live khai Tipra dophani Tiprasa lukurokno tamo koinai? Tiprasa dopharokni bagwi belai kheno kung chuknai kok, laibuma o puila hahai. Oro sai kaisani se kwbang chini Tiprasa rok siri sitini chini kanmung chumung rok, rignai risa, rang bwtang rok kanlaiwi, muktwi khiklaiwi khwnao bubagrano bwskango songwi, o hani bubagrano bwskango songwi, tabole paithak choba hwnwi chwng chini oroni kendroni montri rokni thani, o haktorni lukurokni thani, o hani bwsarokni dukho birman, bui bai sekjagwi namani, bui bai satokjakmani, chwng kisai thangmani, chwng kwmai thangna nai tongmani, chini hukumu mukumu kwmai thangma nai tongmani, abono buini dophano chwng phunugwi manma hai, kendro ni oro haphang mwthangwi tongnai, haphang naikolwi tongnai borokno chini khorang tisawi kwlangwi thang mankha hwnkhe chini paithakni chobao chwng dakti daktino chwng chini sanmung mannai bubagrani tiphang bai. Aboni bagwino chwng tabuk jotono chini Tiprasarok thansa khai tabuk train bai phailai tongo. Sarikni kha khaio 10ta 11ta ni horo sokpaino chwng taisingo Ambedkar Bhavan no bo thangwi nai phaikha. Aro bo chwng borokni bagwi tongjaknai, chajaknai, aro toilet ni charging bebosta rok tei borokni bagwi 15ta bus aro 26ta bus borokni aroni bagwi phainani rail station ni bagwi chwng 26ta bus ni bebosta khaikha. 26ta bus bai borok Ambedkar Bhavan no sokpainai. O Ambedkar Bhavan ni simi oro 3 kilometer chalo Jantar Mantar only. Hinkhe ordek jora hinkhe chwng bus bai tubunai tei ordek hinkhe chwng rally khai naithokthok khe chini kanmungni chini traditional attire bai khe chwng laisui phano obo apne ap chwng obo chwng kha khaio bubagra obo hai kheno Tiprasa rok thansa tonglai mankha khe dakti dakti no chini Greater Tipraland tei Tipraland ni je sanmung abo success wngnai. Hambai. Nukna chini James. Takhuk James, nwng to preparation no onek sal kwbangma romwi samung tangwi tongo. Hinkhe tabuk swk jora chini Tiprasa rok kwbangma phainai, nini preparation bahai bahai khe nwng preparation khai sokka aborok? Puila no belai belai khe khakchango tini ni salo Tripura ni laibuma no chwng swinani thangwi tongo. Hajar, 1500 ni plus borok je Jantar Mantar o dharna 200 nini 2000 kilometer ni sai phano hakchalo nijini bihik lumjakno yakarwi haijak, nijini buma lumjakno yakar haijak, nijini bwslani porikha tongo, abo hai rokno yakarwi khatung khajak khe ha dophani bagwi chwng kok sanai hinwi haimano chwng Delhi ni YTF rok je mansak chwng din rat samung khlaiwi no chwng preparation khai tongo. Tai borokno je chwng khakchangma bo yapharo bwskango borok phaikha hwnkhe chwng lamsoknai tini khatung khajang laijak tai khwnani program o chwng borokno kaham khaino lamsoknai hai ta. Hingke chanani tongnani abo jotono ready. Jotono wngbaikha sir. Ar oro stage rogo bahaino jebabe chini permission rok nang abo jotono ready. Jotono complete wngkha. permission prai chini 1000 plus borok chwng gather mansinai. Puila o belai challenges wngkha COVID-19 ni bagwi chwngno actually 200 ni plus gathering ta khaidi hinwi tongmani. But multiple times chini SSO rok bai chwng discuss, station house officer, DCP rok bai discussion choli laima pore table o aswk lai chwng solution khaikha. Last dige finally luckily chwng permission mankha, hwnkhe abo ta bwskango chwng abo khlainai ta. Hambai James no, chini YTF ni warriors, hai khe bo obo khe Delhi o tongwi chwngno help khai tongmai Kishan, joto ni se key person hwnkhe chini Kishan, bo to boni kok to saini lab kwrwi, bo joto jaga o no chini protocol officer wngo, waisa khe train ni TT wngo, obo hai khe chwng, chwngno chubai phaikha Kishan, bwswk jati preparation khaikha nwng, boro boro bwswk problem tongmani, tabuk se jati bo bahai khe nwng boro boro tonbainani, bahai khe ongkhornani, boro sabo sabo phai tongkho teibo chini, tabuk phano phaiya khorok bwswk tongkho kisa sai khna khe brief. Belai hambai. Chwng tabuk oro Jantar Mantar sok paijak. Khwnani preparation ni bagwi rok nai tongo, stage rok bai khe tangjaknai. Bo area twi chwng carpet bori aswk rwnai. Tam tam ma khlainai, police permission tamni rok ma rwnai. Hinkhe tabuk kosto to onek no kosto wngkha, chini borok kosto khe phai tongo train bai. Chalaiya kwlaiya khaino kosto phai tongo. Hinkhe amoni bisingo jwngjal kwbangma no wngkha. Hinkhe chwng date rok bahai change ma khaima jaga teibo problem wng thangkha chwng. Hinkhe tabuk borok tini evening 9ta 10ta rok sok painai. Borokno phaikhe khe train station ni direct bus bai Ambedkar Bhavan tonijaknai. Aro bwrwi chwla, bwrwi rokni alada, chwla rokni alada khe tonijaknai. Bwrwi rok khe building o? Building o tonijaknai. Hinkhe aro borokno chwng thujaknai ukorok bo rwkha, plus blanket rok bo arrange ma khaiya, karon kwchangmani somoi joto borok blanket bo tubuya. Ang bagwi arrange khailaikha. Hinkhe tabuk aroni pore chwng direct khwna 11ta ni simi 5ta jora chwng oro ogo khainai, Jantar Mantar o achuknai. Chwng aroni simi phaiwi rally kisa khainai, rally khai Jantar Mantar o phainai. Oro hwnkhe mane diborni chamung hwnkhe oro de ma chanai, aro de ma chanai? Chamung hwnkhe chwng aro chawi oro phainai. Oro diboro tei chaya? Diboro tei chaya, oro thangwi chaya. Twi nwngnani bebostha rok? Twi rok bebostha oro tongnai, hwnkhe toilet khainai, oro toilet tongnai, toilet ban. Obo to toilet chwng khna. Abo toilet, abo hai phano chicken, amo aswk jaga chaya, chwng extra toilet ni ban nakha. Kaisa ban o 10ta tongo, total tinta 30ta. Hwnkhe o sitting demonstration bo khainai? Oro tongnai borok. Hwnkhe water tank bo tongnai oro. Cultural program rok khe borok khaijaknai? Cultural program bo oro no, omorok tini thangpainai borok, hwnkhe o stage toriwi oro no bo khainai chwng. Hwnkhe VIP rok no saka achuk, ephano side o chair riwi achuk rinai. Okay, okay. Kosto khe phailaima ba, kosto khe no ma thanglainai. Flight twi tei sabo sabo phai tongkho? Flight twi 15 jona sok paikha Dolaini, borok tabuk station ni ogo thangwi tongo Ambedkar Bhavan o, borok swkang sok paikha. Hwnkhe borok tabuk taxi kai bo phai tongo lama no. Tei sari rok phainai to tongkho? Sari rok phainai tongo, baksa local rok bo tongo, borok phai tongo, je gana gini tongnai, Haryana, Gurgaon o jaga tongnai rok chini borok, borok bo phainai, khwna participate khaina bagwi, bubagrano hamjagwi, jotono thansa ni mari hinwi phailai borok bo. Abono chwng koyo jotono no thansa khaiwi choba khai khe sato chwng yoknai hinwi. Yes, oboisoi yoknai. Khe norok no khwna, obo hai kheno chwng jotono naidi bahai no o jaga o. Borok bahai no o jaga bachalai, borok le borok bang thaiya. Chwng phaikhe khe borok jotono se khari thangbai no khwna o, lachimani kebo to tongra glak. Selfie se bulai tongbai se o. Eke norok naidi, chini Honorable Dhiren selfie bui tongo, chwngno photo bui tongo, oro jaga o chwng norokno phunukna nai tongo, chini warriors rok, chwng bo hai khe preparation khai tong norokni bagwi chwng miyano sok phaikha Tripura Bhavan o, miyano phaiwi chwng baksa ma thulai liya preparation ni bagwi horni 4ta rok, 3ta rok, 5ta rok ba chini Kisan to miya horo thui si manliya, bo kaham khe thujakya. Miya horpung chwng Delhi berai laimani chwng. Eke norok nukha na, chwng miya horono Delhi o boro boro preparation khainai nang chini Tiprasa rokni bagwi boro boro tonna nang twini oba phiyaba tongthani o oro kisisa osubida wngwi phan mano chwng phataro kaisa tabu sungwi kotor kaisa tent sungwi aro prai 1200 jona thunani bagwi bebosta khaikha. Ambedkar Bhavan bwskango abo to kisa problem phan wngmano hai phano chwng salnini bagwi kisisa, salnini bagwi kisisa chwng kosto khaiwi chini khorangno Greater Tipraland bubagrani khorangno chwng tisawi thanglanai takhuk tei bukhuk kosto no kosto hwnyawi aswk sal romwi chwng kosto khai phaikha ta kisani bagwi norok tei salnini bagwi chwng kosto khai thanglaisinai chini khorangno chwng sarini thanglaisinai. Hinkhe norok nai tongdi, chwng teibo bwskango thanglai tongo. Preparation ni bagwi chwng taisa haino hai Ambedkar Bhavan phaising thanglainai, thanglai norok nukha na eko borok borok kok salai tongo, kok salai tongmani. Borok, borok bangthaya, borokni sanmungrokno twi uro bo tei dolsa borok bo sanmungno twi sanlai tongo. Obo haino oro Jantar Mantar o obo sal brum brum sal barya, oro mane jora barya, om hai kheno oro rally khaijago, oro protest khaijago, oro tamni hinwi procession khaijago, oro demonstration khaijago, borokni sanmungrokno sanjago. Oro kwbangma naimwthangni sep sap rok bahaino khe norok nukha na naimwthang, police naimwthangni adong rok bahaino tonijago. Jani jani manthai rokno twi borok sanlai, khorang tisalai sanlai tongo. Obo hai kheno chwng bahaino oro chwng kwbangma chini Tiprasa rok chwng oro phai chini sanmungno sanlai phainai khe norok nai tongmani bagwi hambai. Chwng khwnabo obo hai kheno phunuknai, tongdi chini loge. Hambai.